blasphème mes prières. Claudia Bachy. Je n'aimerai jamais, je n'ai jamais aimé. Au lâche passion, mon cœur restait fermé. Mon front est libre et fier, aucun joug ne le blesse. Je ne veux rien avoir de l'humaine faiblesse. Et l'amour est un bras dont le sanglon de fer s'imprime pour toujours au front qu'il a souffert. Et je méprise trop toute l'humaine espèce pour me joindre au troupeau que la femme dépaisse. Mon bras dans aucun champ n'a tressé de sillon. La soie au large jamais n'ont sali mes haillons. Ne croyant plus à rien, nulle loi ne me gêne. Au travers des humains, grand comme Diogène, je passe, libre et fier, en me moquant de tout. Drapé dans mes haillons, je promenais partout. Ma misère s'entache et mon orgueil inculte, sans avoir jamais fait rien de banni, d'occulte. Dieu m'a volé ma mère au sortir du berceau, en brisant de mes jours le plus large morceau. Et jusqu'à 14 ans, ces mots de la tendresse, si doux au jeune cœur auquel on les adresse, n'ont jamais répandu sur mon cœur qui pleurait la ivresse divine où ma bouche aspirait. Mon enfance a grandi sur elle repliée, et les soufflets ont clos ma bouche humiliée. À 14 ans, j'ai fui le seuil où j'étais né. J'ai cherché dans l'exil un sort plus fortuné. Pauvre et fier vagabond, j'ai traîné ma sandale jusqu'au pied brumeux où dort le Kamchadal. Au travers des forêts, sous l'orage ou le vent, dans les ravins des monts où j'ai dormi souvent, dans les bourgs ignorants, dans les cités fangeuses, j'ai porté, toujours seul, mes douleurs voyageuses. J'ai marché, tour à tour, à travers les palais, où croupit sous les pieds la fange des valets, au travers des cités où la bête de somme vit loin des chariots où l'on attelle l'homme. Les âpres vents du nord et les feux du midi ont bronzé ma poitrine où l'orage bondit. Et j'ai vu, sur mon front durci par les voyages, le vent de bien des cieux promener les orages.
L'eau de l'indifférence a, sous ses flots glacés, pétrifié mon cœur et mes esprits lassés. Je suis mort. Rien ne bat sous ma mamelle gauche. Je suis trop orgueilleux pour que dans la débauche ou dans l'amour jamais je laisse ma vigueur s'énerver et moisir de stupides langueurs. Je veux rester plus grand que tous ces nains difformes et n'avoir rien d'humain que les traits et les formes. Quand je vais, pâle et fier, au travers des salons, bien des femmes souvent, aux yeux ardents et longs, ont jeté sur mon front que le dégoût harcèle, de leurs yeux veloutés la brûlante étincelle. Non pas que je sois beau, mais dans mes yeux distraits, sous mes longs cheveux noirs j'ai gardé quelques traits. De là après tes démons, ou sur mes lèvres rudes, j'ai bu, près des torrents, le vent des solitudes. Bien des femmes auraient sur mon front basané, pressé de leur amour le fruit empoisonné. Mais je veux rester grand et l'amour appétisse, sans que jamais la femme à mes côtés bâtisse l'édifice fancheux de son amour menteur. N'ayant pour seul ami que mon luth de chanteur, sous tous les cieux connus qui joignent les deux pôles, j'irai, fier, calme et seul, en haussant les épaules. Malgré cela, pourtant, dans mon cœur épuisé, ô telle nuit et désert que le doute a brisé, s'élève, indélébile, une foi solitaire. Elle reste debout dans sa grandeur austère, comme ces vieux débris de temples écroulés, ces portiques assis sur des bords désolés, dont les vents des déserts et les vagues débiles battent sans les courber les granits immobiles. Reste d'un culte moré qui montre le lieu où jadis tout un peuple adorait le vrai Dieu. Ce débris éternel de mon âme en ruine, qui ne verdissent pas le vent et les bruines. Ce socle d'airain, c'est la foi dans l'avenir. Comme deux fiancés que l'amour vient d'unir, la souffrance et mon cœur ont marché dans la vie. L'idéal a rongé ma lèvre inassouvie. La misère a tordu ma robuste vigueur, mais ne l'a pas brisée, et j'ai du sang au cœur. Non, je ne suis pas mort. Comme un débile arbuste, je ne veux pas plier mon épaule robuste. Sous le vent passager du découragement, si j'ai senti faiblir ma croyance un moment, c'est une eau salutaire où mon âme irascible s'est trempée en passant. Elle en sort invincible.
nature frissonne au baiser du soleil. Le chant du jour renaît à l'horizon vermeil. Les enfants prosternés dans les temples paisibles me réchauffent le cœur de leur chant invisible. Les forêts et les mers versent sur les cités le cantique sans fin de leurs flots agités. Tout chante, tout renaît. Les soives haleines, pleines de doux parfums palpitent dans les plaines, et l'humanité semble au milieu du ciel bleu poser un long baiser sur le grand front de Dieu. Oh, mon âme a brisé son trop long crépuscule. Le vin de la jeunesse en mes veines circule. Je n'ai que 21 ans. Je veux croire à l'amour. Comme Goethe, je dis, du jour, encore du jour. Je veux fouler aux pieds mon cynisme factice. Oh, non, il n'est pas vrai que l'amour appétisse. La femme trompe et meurt, mais l'amour est divin, et nul être ici-bas ne l'a maudit en vain. C'est la fête de Pâques où l'âme renaissante sort comme Jésus-Christ de la tombe impuissante et monte vers les cieux dans un suave émoi. Ah, mon cœur reverdit sous l'espoir et la foi. Je vis, j'aime et je crois. Oh, ma harpe fidèle, allons au temple saint qu'embaume l'asphodèle, et chantons à genoux dans l'exaltation l'hymne rassérénant de la rédemption. Si le blasphème amer a passé sur ma lèvre, pardonnez-moi, mon Dieu, j'écrivais dans la fièvre. C'est que j'ai tant souffert, je ne suis qu'un enfant. L'épreuve était trop forte et mon cœur étouffant, sous le pied des douleurs, n'a pas eu la puissance de monter au calvaire avec reconnaissance. Pardonnez-moi, mon Dieu, j'ai vaincu mon orgueil. Quand mon cœur faiblira sous le doute et le deuil, je m'agenouillerai comme au jour du jeune âge, et vous me verserez la force et le courage.